Dancing while cooking, no problem na kay Marian Rivera. Sa iyang latest nga TikTok video, sabtang nagaluto ini isang broccoli pasta nga favorite dish. Isang pamilya, graceful ang dancing sa kapuso primetime queen. Gani magluwas nga nalingaw, nagbilib ng netizens sa abilidad ni Marian pagabot sa dancing. Black is the color of elegance and power para kay Miss Universe Philippines Michelle Dee. Ini ang hugot sa iyang latest OOTD sa kalabanan color black. Para sa Sparkle Star, may dating ang gininga kolor kag nag-reflect man sa iyang personality. Ara na sa El Salvador ang aktres para sa Coronation Nights ng Miss Universe 2023 sa November 18. Samtang yari naman ang mga eksena nga ibon dapat mamiss sa Black Rider. Si Banay kag Elias, magkakita ay nabala ang pagtimulos ni Elias sa mga nagpatay siya pamilya. Mag-umpisa na. Sino pa man ang dugag nga kontrabida sa kabuhi ni Elias? Inaakagibad pa ang mga eksena ang Bantayan sa Black Rider sa GMA Talababad. Pagkatapos sa 24 oras.